Ni marama ni vei, Merlita? Wani. Mai, o marama ni vei? Waitolu. Mai Waitolu? Mai Waitolu? E, marama tau? Okay, Waitolu, Naitasiri, e? Na vakalevu sara marama tau, iko marautaka na nomu vuli? Iko marautaka na nomu vuli? Ia. O kalasi dua na yabaki vou, e? O cei na nomu qasenivuli? O cei? Joana. Miss Joana. Bala set o koya, e? Cava iko vulica vei Miss Joana? Cava soti iko vulica? Cava vulici iko? A baca. A baca. Au rogoca tiko na dua tale ga na delana ya, e? Vacava na dua, rua, tolu? Iko vulica tale tiko ga vei Miss Joana? E? Io saka. A nanavu. E so nomu genge tiko yani vale, iko via vakabula vei iratou? O ratou sarasara tiko mai, o ratou vakarorogo tale tiko ga mai na sigalevu nikua. O cei so tiko yani vale? Junior. Junior, Junior, yadra vinaka, ya, o Merlita. O cei tale? Tata. O tata, bula ta, bula maleka ta, o cei tale? O cei tale? Nada. O Nada baci lesu tiko beka mai na taga rourou, e? O cei tale? I noqu marama tau. O iko na kalasi dua i Naqali yabaki vou? Se iko na mai vuli Suva? Oi, i Naqali, e? Totoa, kena ibalebale iko na qase mai, iko na vuli, iko na vinakata tiko, o yau meu na vuli qo, meu na cakacaka. Iko na via cakacaka cava? Iko na via cakacaka cava? Iko vinakata mo cakacaka cava? Qasenivuli. Wow, sa dina, baleta marama tau? Baleta. Tau, rogoci au vinaka Merlita, i tau. Kevaka mada ga o sa qasenivuli qai tukuni vei iko, iko sa na lesi sara i Cakaudrove, iko bole mo lako? Io. E? Sa yawa. Kila tiko ni o na lako sa sini lesu tale mai, baleta sa sini lai vodo bilibili. Marama tau, sa vanuinui vinaka levu, vanuinui vinaka tale ga vei kemuni na itubutubu, dauniveisusu, vei iratou tale ga na nomu itokani ena siga vinaka edaidai, ka ra mai sarasara tiko ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, na gonevuli mai na Naqali District Kindergarten. Bala sa ra totoka kei na nodra ra roka vata tiko mai ena siga vinaka nikua.